lawmthu ka sawi duh a. Nan dihlak cungah lunglawmhnak chim ka duh. Chin an sawi ang khan, Min Aung Hlaing cungah pawh lawmthu sawi ka duh a. Tunai an van chim bantuk khan Min Aung Hlaing sin zong, cung zong ah hin lunglawmhnak chim ka van duh fawn. Khi ram buaina khi kawng lehlamah chuan keini tan kan in unauna ti ṭha lehzualtu a ni a. Atu ram buainak khi kannih ca hin a khattelei kam in van zoh ahcun unau kan sinak a van fiantertu ngai khi a si ve. Sorkar leh NGO hrang hrangte hmalakna in Mizoram ah khian Laimite nen, a bikin Chin, Burma rama kan Mizo hnahthlakte nen, Zo hnahthlakte nen in unauna nei turin hma nasa takin kan la ṭhin a. Cozah le NGO pawl rianṭuannak tampi in atu Mizoram le ummi hna le Laitlang ummi Laimi hna rianṭuannak ah khin tampi hmunkhat ah rianṭuanṭinak kan nei kho i. Unau kan ni tih hi chu kan ka in kan sawi ṭhin a. Unau kan si ti hi kan ka in kan chim lengmang mi si. Amaherawhchu a taktaka in unauna erawh chu neih har kan ti ṭhin a. I unau taktak kan sinak ti belte hi cu kan nei kho sasai, kan nei kho ti khi a ruah awk ah khin kan i harh ngai. Lai ṭawng hi Mizorama University-a Mizo subject-ah an zir nasa em em a. Lai holh hi Mizoram ah cun university ah hin subject pakhat bantukin ṭha tein an cawn ve mi si. A chhan chu Mizo ṭawng upa proverb, no, proverb ni lo, Mizo ṭawng upa kan tih kha Lai ṭawng hi a ni a. Zeicahtiah cun Mizo holh i holh hlun timi kha, holh pupa kan timi kha Lai holh hi a rak si. Chu chu Mizorama zirna in hrang hrangah hian Mizo ṭawng zirna ah Lai holh hi a tam em em mai a ni. Cucaah cun Mizoram i Mizo holh cawnnak ah hin Lai holh cawnnak hi tampi a umnak cu a si. A nihna takah chuan Mizote khi Mizoramah khian Pawi ral hlaua tlanchhia kan nia. Mizoram i ummi Mizo pawl khi nanmah Laimi ṭih ruangah a tlimi kan si ti. Tichuanin Pathianin Mizoramah min hruai lut ta a. Cucun Pathian nih Mizoram ah khan a kan hruai ning cu si. Amaherawhchu chu ram chu kan hnam tan ramah min pe a. Cucu Pathian nih kan miphun caah a kan pek ve mi a rak si. Tichuan keini chu ṭawng khat hmangin a hlawmin kan awm ta a. Cuticun holh khat hmangin hmun khat te ah khan kan rak um i. Lusei ṭawng common language kan nei a. Lusei holh hi common language, mizapi nih kan Kan lo pung zel a, kan lo tam zel a. Kan von karh chin lengmang i. Mara pawn, Lai pawn Mizo ṭawng kan hmang ta vek a. Mara zong nih, Lai zong nih Mizo holh kha vun hman a si cang. Tichuanin Mizoram chhunga awm zawng zawng chu Mizo kan inti tawp ta. Cuticun Mizoram chung i ummi vialte khi cu Mizo kan vun i ti dih ning cu a si. Paihte kan tihte, Zomi kan tihte, Lai kan tih zawng zawng, khing laia Aizawl a awmte, Mizoram a awmte khian Paihte, Zomi, Lai, Mara. Paihte an ti zongah, Zomi an ti zongah, Mara an ti zongah, Mizoram i a ummi vialte nih khin cun, Mizo kan inti vek tawp a. Mizo kan i ti dih. Kan inlungrual a ni. Lungrual tein kan um. Laitlang lam erawh chu ṭawng hrang hrang in hmang a. Laitlang chung belte ah hin cun holh tampi nan hman. In tam si lo a. Nan tam tuk fawn lo e. In indo ve deuh bawk sia. Nan i do pah lengmang fawn hoi. Common language turah in buai bawk a. Common language caah khan heh tiah nan buai ngai hoi. Kha khan harsatna siam chu a. Kha kha nan caah harnak an serpiakmi hna cu si ve. Tichuan nangmahni a hlau a tlan thla ta kha. Ticun nanmah ṭih i a rak tlimi hna kha. Kan inthurual ta keini chu. Lungkhat tein kan hon um i. Nangni chu inthurual lo va. Sinain nannih cu lungkhat tein nan um hoi lo. Tichuanin Kawlram ah in awm bawk sia. Cun Kawlram ah nan um fawn hoi i. Kawl ṭawngin a influence em em chu a. Cun Kawl holh nih khan fak tukin an influence hna, an luanmu fawn hna i. A ṭha lutuk a ṭawng hriat tam chu. Holh tampi theih cu thiam cu a ṭha ko. Amaherawhchu in ṭanrual tak lo vangin. Sinain nan ṭanrual lo ruangah. Keini khan kan tam ta, kan hneh ta chu ni. Kannih pawl kha kan hun tam deuh i an hun tei deuh bantuk hna kha kan hun sining cu si. Kei chu ṭawng khat kan hmang sia. Kannih hi holh pakhat kan hman fawn tikah. Ka sawi tum awmzia chu. Chim ka duhmi cu. Tichuan khua kan din a. Ticun khua kan dirh i. Mizoram ram lian tak kan siam a. Mizoram a ṭha takmi, a ngan takmi kan ser i. Tah chuan keini ho chu hlangin kan awm ta. Cucun a dangte bantuk khin kan hun um taktak i. Chung zawng zawng chu Pathianin a lo ruahman a. Cu vialte cu Pathian nih a rak ruah ning kha a rak si ko rua. Tunah chuan chu ram chu. Cu atu ahcun cu ram cu. Keini Zofate Jerusalem a lo ni ta. Kannih Zofate timi caah cun Jerusalem bantuk a hun si. Myanmar ram a lo buai a. Kawlram a buai tikah. Nangni leh keini tana Pathianin Jerusalem a siam ah chuan. Nanmah le keimah, kanmah caah Jerusalem Pathian nih a ser ahcun. Raltlanin kan rawn tlan thla ta. Raltlikin kan hun tli i, ralzamin kan hun tli i. Chu kan khawpui Mizoram ah chuan. Mizoram i khualipi ahcun. Burma ram aṭanga rawn tlan, raltlan kan unaute chu. Kawlram in a rak tlimi ralzam kan unau hna cu. Puih in ngaih vang ni lovin. Kan i thimmi si loin. Thisena unau kan nih zawk avangin kan lo inṭanpui ta ni. Thi in aa pehtlaimi unau, thisan aa pehtlaimi unau kan si ruang caah khan kan in bawmhnak hna kha a si ve. Mi khawngaihthlak deuh chu tu pawn an pui duh a. Zaangfah awk a tlak deuhmi paoh kha cu ho paoh nih hei bawmh duh deuh khi si ko. Keinin tuna raltlan kan puih chhan hi. Asinain kannih nih atu ah ralzam hna kan bawmhnak hna a sullam cu. Khawngaihthlak vang mai a ni lo a. Zaangfah awk tlak an hei si sawsawh ca khi si loin. Unau kan nih vang a ni. Thisan unau kan si caah a si. Chuvang chuan. Cu ruangah. Kan rilru taktakin, kan thinlung taktakin, kan lungthin taktakin. Translate ngai lo kha kha. Kha maw? Kan thinlung taktakin raltlante hi kan lo welcome a. Cucaah cun kan thinlung taktakin ralzam pawl kha kan rak cohlan hna. Kan unaute in ni tih kan hria. Kan unau an si ti kha kan theih bak. Tunah hianin hnam dang enin kan en lo chu a. Cucaah cun atu ah hin miphun dang bantuk hin kan in zoh bak hna lo. Mizorama raltlan 40,000 chuang awm te khi. Mizoram chung i atu i ralzam 40,000 nak tam deuh ummi khi. Tunah hianin kan unaute in nih avangin unau nihna in kan inbuaipui takzet a ni. Kan unau nan si caah kan ti i unau buaipi ning te bak khan heh tiah kan tuaktanpi ning hna cu si. Hakha leimin lian tak a awm ṭum khan. Hakha i leimin, landslide. Vawlei a von cimh ah khan. Ṭanpui an ngai tih kan hria. I bawmh cio a hau ti kha kan von theih i. Kei leh ka ṭhianten mobile concert Aizawl khawpui downtown ah kan nei a. Keimah le ka hawile nih Aizawl khua a lai bak ah khan concert pakhat kan tuah. Truck cungah kan zai a. Truck cung bak ah khan kan hla kan sa. Ka zai zawh ve leh kei phei cu ka zuang thla. Ka hla ka sak bak khan truck cung cun ka zuang i. Parcel ka la nghal a. Parcel an tommi kha ka lak i. Mipui tam tak karah ka tlan a. Mi tampi lakah khan heh tiah ka tli ka le i. Pawisa dah ru le, pawisa dah ru le ka ti a. Aw, mati cun heh tiah sawngkhoi khan heh tiah phaisa rak cheu, rak cheu, rak cheu, rak san uh tiah ka ti hna. Nisa karah pawisa kan khawn nasa em em a ni. Ni tlawmte chungah khan phaisa tampi kan hmuh khawh. Chumi ṭum chuan ni khatah dollar 5000 kan hmu hman a. Mah ni khat ah cun a dollar in kan chim si ahcun 5000 kan hmuh manh. Chung chu Lai, Hakha leimin tuar avanga chhungkaw tam tak mangangte pualin kan thawn chho a ni. Hakha i vawlei a cimh ruang i No, dollar 5000 ni lo, dollar 10,000, sorry. Oh, dollar 10,000 kha kan van tuaktan khawhmi si, mah vialte cu Tun Myanmar buaina avanga raltlante pual hian. Atu i Kawlram i ralzam hna kong zongah hin. Charity concert nikum khan kan buatsaih leh a. Oh, mah ticun nikum ah khan concert kha khati phaisa kawlnak kha kan tuah ṭhan i. Tah chuan president, chairman ka ni a. Cu ahcun kei hi president chairman ka si. Tichuan, zan hnih chungin dollar 50,000, 50K kan hmu chhuak a ni. Zan hnih chungah khan kan tuaktan ciammam i dollar in 50,000 kan hmuh. Chung chu Chin State MLA, MP, Chief Minister hnenah kan hlan bawk a. Cucu kan hmuhmi cu Chin State i MP le MLA pawl khati an thimmi hna, parliament amat pawl kan ti lai cu ti, mah hna pawl sinah khan kan pek hna. Concert dang kan nei leh a. Cun concert dang zong cu kan tuah hoi i. Dollar 30,000 kan hmu leh a. A dollar in 30,000 kan hmuh ṭhan. Chutiang chuan Mizoramah khian zaimite pawh theihtawpin kan ṭang a. Cucaah cu bantuk cun Mizoram ah khin hla lei a tuaktanmi hna zong nih khan biatak tein hlasaknak in kan ṭang ve. Ka inn luah ah refugee unaute an rawn kal a. Inn ka hlannak ah refugee unaute kha an rak ra i. Lo leng rawh u ka ti a. Rak ka leng u ka ti hna. Chhungkua pahnih an ni a. Innchungkhur khar pahnih an si i. Eng nge ni ta ka ti a. Zeidah a herh tiah ka hal hna. COVID-19 kan vei a, kan chhuak chiah a, hospital bill pek tur kan nei lo an ti a. COVID-19 kan hmu i a kan tuah ve i, mah cucu sizung in kan chuak i bill pek ding kan nei ti lo an ti. Chuanin an bill chu ka lo pek sak a. Cucun an bill cu ka rak pek sak, ka rak pek piak hna. Nurse te ka call a, doctor te ka call a. Oh, nurse le doctor hna kha ka hei auh hna i. Tichuan kawr an nei dawn lo tih ka hria. Cun angki hruk awk zong kha an nei lai lo ti kha ka ruah tikah. Ka thawmhnaw ka va la chhuak ṭheuh a, ka pe bawk a. Cun ka thilri pawl kha ka va lak hna i tam ngai kha ka hei pek ve hna. Chutiang chuanin Sihphir ah refugee camp ah ka chho leh a, kan chho leh a ka ṭhiannu nen. Cuticun ka hawinu he Sihphir ah refugee camp ah khan kan va kal ṭhan. An vaiin COVID-19 an vei a, mi 100 chuang an ni a. An za an dihlak in COVID-19 nih khan a rak ṭhuat cio hna. Sorkar doctor ten ei tur ṭha in ei a ngai tiin an lo sawi a, pawisa a awm si lo va. Cozah lei i doctor pawl nih khan ṭha deuh in rawl nan ei hau, a ṭha deuh mi tiah an rak ti hna nain, Tichuan ei tur a cawknak ding ah khan phaisa an rak nei hoi lo i. Ei tur ṭha lei nan dollar 1000 chuang sengin kan trip chho a, sa leh buh leh ei chawhmeh ṭha kan han pe bawk a. An ei khawhnak ding, ei ding ṭha deuh an neih khawhnak ding caah khan dollar 1000 hrawng kha hmangin heh tiah rawl zong kha kan cawkpiak hna. Chutiang chuan theihtawpin khi lamah pawh kan ṭang a ni. Cu bantuk cun khika lei zongah khin heh tiah kan ṭang ve. A nihna takah chuan kan ram buaina a ni lo. A taktak ah cun kanmah ram buainak cu si lo. Amaherawhchu kan unaute buaina a ni. Sinain kan unau thisa ai khatmi buainak a si. Chuvang chuan kan rilru hi kan ram buaina angin a awm tawh a. Cucaah cun kan lung chungah hin kanmah ram a buai bantuk khan a um ve ka taktak ko. Zaimite, thuhriltute, milar hrang hrang ten refugee camp an tlawh a. Cucaah cun hla sami hna le biachim a thiammi hna, a minthangmi hna zong nih kha refugee camp ah khan an va kal i an va tuaktan. Tah chuanin zaina te an nei a, raltlan unaute an han comfort ṭhin a ni. Cuticun hla hna khan an va sakpi hna, cun hnemhnak hna kha an va tuahpi hna. A tawp ber atan chuan. A donghnak bik ahcun. Kawlram buaina hi Chinram buaina a ni. Kawlram buainak hi Chinram buainak a si. Hnam dang khilai Kawlram chhunga awm tribal dang kan tih ang chi te emaw khi Chin mite angin an buai ve tawk lo a. A dang pawl khi Chinmi bantuk khin a buai tawkmi kha an si lem lo. Sum te an inkhawn ve chiam chiam lo a. Atu Chinmi bantuk khin he te phaisa zong kha an i khawl lem lo. Keini ang hian a hnam pum angin an buai lo hle a ni. Kanmah bantuk hin miphun dihlak buai hin an buai lo ti khi a si pah. A chhan chu an hnam kha foreign a awm an tam lo a. Zei ruangah tiah cun an miphun khan ramdang ah a um hi an tam tuk lem lo ruangah a si. Keini Chin mite angin an awm tam lo a ni. Kanmah Chinmi bantukin tampi an um lo. Chuvang chuanin keini Chin mite erawh chu ram ṭha zawkah mi tam tak kan awm a. Kannih Chinmi pawl hi cu ram ṭhatnak ah mi tam ngai kan um i. He ram buai tur hi Lalpan a hria a. Atu ram a buainak ding hi Pathian nih a rak theih ko. Khi sipai lalram paih thla tur khian he hmunah hian Pathianin min lo hruai lut a. Khi ralhrang uknak a hrawktu ding ah khin hi ram ah hin Pathian nih a rak kan hruaimi cu a si ko. Keini Chin mite lo hi chu Kawl sorkar paih thla tur dang hi an awm chuang lo. Kanmah Chinmi dah ti lo cu Kawl ralhrang uknak a hrawk khotu hi an um hlei lai lo. Kan ṭangrual anga. Kan ṭhaten kan ṭangṭi lai. Hnehna kan chang anga. Teinak kan hmuh ko lai. Myanmar Assembly House ah Chin mi tam tak kan awm anga. Myanmar Assembly House ah khan Chinmi kha tampi kan um ko lai, kan um te lai. Vice President te, MP te tam tak kan awm anga. Vice President zong siah, MP pawl zong siah tampi kan um lai. Engtikah maw chuan Myanmar ram khi Chin mi kutah a la awm dawn a ni. Zeitik maw caan ah khin cun Myanmar khi Laimi kut chungah a um te ko lai. Chutih hunah chuan democracy a ni tawng a. Cu tikah cun democracy kan timi cu si lai i. Sakhaw zalenna rawn awm anga. Duh paoh i biaknak, biak khawhnak, freedom te zong kha um lai. Christianity chu a tam ber a ni tawh ang. Khrihfa phung zong hi a tam bik kan si te ko lai. Tichuan Myanmar ram khi Christian ramah kan siam dawn a ni. Cuticun Kawlram khi Khrihfa ram ah kan ser dingmi cu a si. Pathian chuan thil hi muangchangin a process a. Pathian nih hin cun duhsah tein thil hi a sersiam ve. Mahse chu chu tunah hian a khar ṭep tawh, a ending a thleng ṭep tawh a ni. Cucu atu ah hin a sersiam ning a donghnak kha a vun phanh deng kha si ve cang. Tumah tha thlah lo ula. Hohmanh nan tha chia hlah uh. I sum pek tawh kha i mitthla ah awm suh sela. Na pek cangmi kha na mitthlam ah cuanter peng hlah. I ramin a mamawh che ni tih hi i thinlung ah awm reng rawh se. Na ram nih aan herh timi hi na lungthin chungah um peng seh. Pathian hian min au la ka chhang ang che a ti a. Pathian nih rak au law kaan leh lai tiah Min au la ka lo ngaihtuah ang a ti lo. Rak au law kan rak tuaktan piak lai a ti lo. Ka chhang che a ti. Kan leh hrimhrim lai a timi si. Kan ram buaina ah hian Lalpa kan au anga. Pathian, kan ram buainak ah hin Pathian kan auh lai i. Kan au mek bawk a. Kan auh fawn i cangah. Pathian hian a ngaihtuah dawn lo va. Pathian nih hin a rak ruah sawsawhmi si loin. Min chhang dawn a ni. A kan leh hrimhrim lai. Hallelujah. Hallelujah. Lawm e. Keimah phungchimnak an ṭha deuh e. Ṭha deuh. Le, min au la ka chhang che, ti hla kan sang e. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran.